Shepard Bushiri anabadwa mchaka cha 1983 pa 20 February. Iyeyo anabadwira mdziko la Malawi m'boma la Mzuzu. Uku ndikomwe wakulira. Ndipo sukulu yake ya sekondari adaphunzira pa Moyale. Ndipo maphunziro aku university adachitira ku Therapon University, imene ndi sukulu yophunzitsa za mawu a Mulungu. Atasiriza maphunziro adayambisa mpingo oyima pawokha otchedwa ECG, umene poyamba udakhazikitsidwa m'boma la Mzuzu kumene iyeyo anabadwira. Patadusa nthawi likulu la mpingo lidasamuka nkakhala m'boma la Lilongwe. Kuchokera pamenepo wakhala ukufalikira ku Africa komanso mdziko lonse lapansi. Pambali poyambisa mpingo, a Prophet Bushiri adayambanso kuchita business. Ndipo nkhani yathu ya lero tikhazikika pa nkhani ya business imene mbusa Bushiri ali nawo m'mayiko osiyanasiyana. Chuma cha Prophet Bushiri chakhala chovuta kufotokozera za mmene anachipezera, ndipo pamamveka zochuluka nkhani zimene zimakambidwa zokhuza kupeza kwake kwa chumachi. Pakhala pakumveka kuti Bushiri chuma chake amachipeza kuzera mu thandizo limene mamembala a mpingo amapereka, komanso zakhumi zimene mamembala ake amapereka ku mpingo wake pamene iwowo akhristu